Feeling ibá tó añí cíyong de faiyí, zibá niki añárar feeling kunor bodola kun buli hoó. Íbattú beca beci maincé fusár goijjé dé, hotiye faiyó, fotót, endilla WhatsAppot kol mari, bout zone fusár goijjé, tuáñra feeling íbattú hotiye faiyó. Feeling íbar mazé view aiccé dé 55,000. Beci maincóttu dárona asé dé, mani YouTube mazé beci thiañ de, otóba 55,000 giyé mani beci thiañ de endilla otóba. Feeling or mazé dú lamba feeling asé, 20-40 minit foijjonto asé, tar bade añára thiañ hotiye failam. Añí onoráre yar mazé short or mazé hoi, yar mazé dahá zar onorá añárar hotá biccác no goillé mottor, añárar íbar mazé copyright aigiyói. Tóile onorá sual gorí copyright kiyólla aigiyói dé, copyright aigiyói dé, añára ziín niki background song use goijjí, tó background song híin añára banai dé no arzunor sis. Etolla buli copyright híin mari diyé, copyright maijjé mottor añárattú adá foicá dó mani otóba eçé onorá dekóra, thiañ zibá niki monetize asé, monetize or mazé lal gorí dahá zar. Toi thiañ mani añára onorá yián hoói dé thiañ añára no fai. Feeling mariyóre kuror thiañ hamai fare, eén thaidde feeling mari honóttor mazé thiañ hamai no fari. Bair decór mazé ziíne feeling marer íine bibinno dóronor website or mazé ar endilla hoñlor mazé besiyóre thiañ añára hamar de. Te añára ziín Rohingyar bútore community asé, tará hoódde kuror thiañ hamar no báiyain. Copyright feluk dana fan fan, tinnán aiccé de íine. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faile video gán fottí zone share diba.